Ici chez nous au Kasaï, les terres fertiles sont là, mais il est difficile de faire grand-chose à l'aide de mains, car le travail champêtre est très harassant, d'où la nécessité d'avoir des tracteurs pour bien le mécaniser ou mieux cultiver. Mais hélas, où ces pauvres cultivateurs peuvent-ils en trouver? C'est une question nationale qui nécessite l'intervention sans retard de l'État congolais qui a du pain sur la planche pour aider nos compatriotes qui ont le vœu de travailler dans les champs mais n'en ont pas l'occasion à cause de l'insuffisance des moyens logistiques et financiers. Nous, Franck Tsholawetu TV, saisissons cette occasion pour lancer un cri d'alarme à toute la diaspora congolaise de partout au monde, aux Kasaïens et aux compatriotes épris de bonne foi et d'altruisme de venir en aide à cette catégorie de gens qui aiment l'agriculture et l'élevage à connaître leur progrès. Les interventions de nos cultivateurs ici interviewés en disent davantage. Ndine musombe mwa Tshibanga ndima bitekuteku matala tumata ni bilungalunga adi tulohoka twabunyi tutuhana ku tumona mushindu wa kudia lelu tshiena muhana to ndi muhana nu twa 1500 singadi hanya mulelu ewo kwajiki bikengela ni mala ba shindu mukwabo wa kuhana kabili nasha tukwabo anu katere kadi mwabe kadi ni matalaka shikidila shikidila tumatala tukwabo totana keba kuhanyi dikutani mbulekele tatu bwalu kuneku kuina nasha tu tubidima badi biba bikola hadi matala awo ni bwa kukola katuina tuheta chintu to badi biba bikola tuli kulukalenga lukalenga lwa bakwanda ba musamba kasha chiteku matala nkunda wabukehela bwa bujimi kabina ni bikola bimpananga nanga tuwe muhinga janjile muibiji kabina bikwachika to kengela njila umwawu matala hawashala kola kwashi yetse jimpa ndimona kuma kwa matunga bari bakuna matala mu bwa bujimi nkunda mu bwa bujimi chiteku mu bwa bujimi kadi tetu kune kututu samba kaji wabukehela bwa bujimi. Mema njombo trésor nje chijima cha licence nje mujima tomata chitekuteku mujibu muteta bintu byonso abi bijane mu bujimi ndya kuja bidi byambuluisha kabidi nashi mema muhanisha bidi bimakutangambuluisha swata mema muye nabihambelu balamba bijanu bitwa bingambuluisha budimi bujanu mbukesa balu bwa tudi bikala mu bikuna kunani mu bibanda banda budimi bikala nu budi chinta lijenga divanjani terrain ye mu mweka wani tudi bwa kujima bantu badi mwa kujima entre temps bidi bwa kumweka ha budimi bidi mwa kuambuluisha nansha mambura wa fami mudi kuya kwa ditunga kumpala. Kaji we ulegela jama jijima kutabunyi uya uya kubujima. Kadi jama baledi betu mbumbula jama bamba nito bana bani jama tufunadi mpa tufute tuho kadi muntu ka banulele mu jama de ka dijik ke kai kula ba tudi nabo mabe mimpa na shukala kukuna bya malab chihahu cho chumweka chinena du muna tudi ni mudimu mu maboko tudi mubakwanda ba bena mpwanga mema nji mukwabo wa mwene shabanza nje musombele mbakwanda ba mubamase. Bujimi binyamba kwesha nji musumba. Bon bujimi mbienze buni mwaba bampesha ni to amuto mwani ko yewendu tuika bibamba ni biselesela bampesha ni to anji kwatile ba mabe wika lwambuluisha lubanza ki mudi mwika lanji sanga ni ba mabe. Bon bo mudi lelo ndi mwanji kulwa ni mwanji ndini makata wisango byanza mabe aje banyu kutula ndambo wa mujibu nje kumundi nawe nduta twamulwani nga makesa akoza wani kabula banga kenze bis kakesa byama bya mudimu kibinji mwinanke baba ngenza mudimu mabewe mwini nasho mwima na utangila mito balu ndimo bitu di balongo nyi mukalasi ndi mulonda agro elevage. kubingila katamuka mbomwela bibingo embele akweba ungembele mbele wanyi kanyinda mbyo abantu banyi tukwamba tunga twenzela nzela banyi kanyinda ngenzela nzela bunyi kanyinda ndi bunyi bumvula wa mujimbi ngavangamba mwakubikila mukulu wa chingulungulu wetu mukulu wakujanjila kwela mponda twana tuteketa twashishe kulonda ndavambila mwena mbala omwongola omusenga mwena kalanga omuleza mwakati makambayi mwena misonga wa misongo luminyi kanyinda ntambwa boyi mukajana ngavangamba mwakubikila mukajana wavena swaga mwena kabwoka wa mujimino mulumyana mwa mutombu chiku mwalumbayi munjingubikila mukumomwa mundinga mwambabishalomba mwena wambwalela mbwikila chondi chimwilikila mushala ukokola myombo kalakala wekalele balumyane nibakajane kanukuna ichimbwandaye wamukansele kabengungubu mutombo wakonguyo muwele kulo nyaya mwetuleli chene mungu mwakokulakasa mutombo wabachilanda katodilangunda chilanda chilanda kushala ushobola mwachi lalansamba nimwikalomba omukebayi kasonga kumuna mukashabwang'andayi mwana chibango abakalenga kabongo bongo aba mwana kasosa munyingu bikila mukumo mukalonzo akumba ikumutumba kamukaletwa ababilenga kantwa milandu dilondamba omulishi lelo bang'wa muchibombu chifinganzi wabuwele mwene tumba mwene chika muya malunda ningambu mamwabalele chana muva mwabwabulalelo ndayinombile mukajana ekalekele kabumba wetu akumungamba kutwatwa bena bilomba kutububu tutu sulumu ambila kunzembo amuchivetu amunanga mwamukaboye mwene melumba omwomukalenga chondo kanyindambia chana muva mwabwabulalelo ndakuambile mwene kayo mwene ngandulu kayo wakulejika bijiba bafikishi bena munda mukajana mukajaka mpangula mukajaka sambukena muva mwabwabulalelo nyamwetuleli mulajachi bangu.